Ndifuna kufanana ndi Yesu kupemphera kwanga. Ndifuna kufanana ndi Yesu kupemphera kwanga. Kupemphera kwanga, kupemphera kwanga, kupemphera kwanga, kupemphera kwanga ine. Ndifuna kufanana ndi Yesu kupemphera kwanga. Wakuthandiza kwanga, kuthandiza kwanga, thandiza kwanga, kuthandiza kwanga ine. Ndifuna kufanana ndi Yesu kuthandiza kwanga. Wakuthandiza kwanga, kuthandiza kwanga, thandiza kwanga, kuthandiza kwanga ine. Ndifuna kufanana ndi Yesu kuthandiza kwanga. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke ichale mtumiki wanu believer lero pa 1 December 2023 sabutopiki kukhala thandizo pamalo. Believer chakachi chioneka kuti chupita mapero. Lero ndi 1 masiku othela uchitseko. Haleluya. Zomba muli bwanji, mangochi muli bwanji, pajandilero pamponda primary school mutaoni mweni mwa Zomba, maso ndi maso papapa. Tikumane kumeneko bwanji kuti tidalitsike limodzi lero endi mawa kumangochi. Believer, tiwerenge Genesis chapter number 42 and the verse tiwerenge 35. Kukhala thandizo pamalo. Verse number 35. Mau otsogolera abale a Joseph apita kwawo. Verse number 35. Ndipo panali pamene anali kukothula marumba awo. Taonani phukusi la ndalama la yense linali mthumba lace. Ndipo pamene iwo ndi atate awo anaona mapukusi a ndalama anaopa. Ndipo Yakobo atate wawo anati kwa iwo, munandilanda ine ana. Josefe palibe, Simeoni palibe, ndipo mudzachosa Benjamini zonse zimene zandigwera. Siyane pamenepa. Believer, dzulo linali pano limanena kuti chibale ndi chibale, endi chibale ndi chipyera. Chibale sichimatha. Mudzamva kuti ukwati wa uje udatha. Wina ndikulankhula naye pano kuti ukwati wanga oyamba udatha kuti kudzimatha. Koma chibale ngakhale mugogodane bwanji, mundifa mwana Mulungu kamudagwebana mwa mtundu wanji, kamudachita kutemerana kakuphelana ana, sichimatha. Chibale ndi chibale. Chitsiru chilichonse chili ndi mwini. Sichimatha chibale. Kabale anu nga mtundu wanji ndi abale anu. Kabale anu ngosamva ndi abale anu. Kabale anu ngorani ndi abale anu. Sichimatha. Chibale ndi chibale. Ndi mari mchenjezini. Muri ndi udindo pa abale anu. Muri ndi gawo pa abale anu.
chibale ndi chibale. Joseph efa kutiphunzitsa adamanga poyamba ndi adamasula anthu aja okha adayamba kulonjerana. Mwaona magazi a Joseph akuti tsata, mwaona choipa tidachita chija chamba kuti londa, mwaona choipa chitsata mwini, mwaona Rubeni akuti ndinakuwuzani tisapange zimenezi simudandimvere, mwaona tidachimwira mwazi wa m'bale wathu, mwaona tidamvula mayala, tidaphaso nkhosa kapusisa dadi kuti ajiwa Josefe, titantakara kakobiriko titagawana, mwaona eti Josefe amamva. Iwowa amaona ngati sakumva yaye, nanga si otanthauzira uja palibe ndikuti apapa sakumva yaye, ndi anafatsa pabale pawo. Mukudziwa nthawi zina amakhoza kukhala mzungu ngati apo ife tokha ndetamba kunena sopano akuluakulu mukumona bwanji mkuluyi mzungu ache ndoyipa kwambiri. Amene nthawi zina nkumaganiza kuti sakumva koma akumva. Madzamva basi ndakuchokocha ntchito yathe udabwa ntchito yatha amamva zimene mumanena. Angereze nawo achichawo amachimva ndakuti Josefe adamva milingi ya abale ake akukambirana okha. Tidachimwira m'bale wathu, tidapha m'bale wathu, matsoka awawa, minyama iyi tidachimwira Josefe, tidanchimwira and the first born Rubeni adabweranso nkutsindika ndi minyama iyi. Magazi a Josefe akutitsara ndakuti adamva Josefe. Kenako datembenukira kumbali nayamba kulira, misozi nkumagwa maso, misozi. Adalira Josefe, adalira kulira. Abale aja chikumbumtima chidagwira. Chikumbumtima arachoka ndende, arawanjatisa, arawamanga, arawaphunzitsa, adayamba kulongosoka, adayamba kulankhula ngati anthu abwino, adayamba kudzimvera chisoni, adayamba okha kudziweruza, koma zidatheka arawaphunzitsa, arawanjara, arawachuna pang'ono ku Arumani Manenefi. Kuntumiza wanjate pang'ono alongosoke. Kudeku ena kupusawa, ena kubaba ndrama, kwa mangisa kwa pang'ono alongosoke. Apolisi amachuna, amadzoro kuti nchune motere uyu. Akayang'ana mbuku mauri nkoyamba, ndikoyamba amene asadzabwereso nchuneni. Apolisi ntchito mmadziwa kwambiri, ambuye adzikudalitsani. Suri mumafuna uri munthu uja mumuphe kapena koma kumuongola amakhala kuti arabenda ndi apolisi amaongola. Amaongola ine ndimadalitsika nani kwambiri, amaongola. Kaya anthu andinamizira akapita kumudziko zimene anamizidwa zasadzachichitenso, kaya adachita koyamba koma ngati angatuluke kuti adziwa kunena akapita asadzachichitenso. Amafinya bwino, amaongola bwino, amaphunzitsa bwino. Ndipo kalasi anu apolisi ambuye adzikudalitsani. Ena mudzi muno achimina, ena mudzi muno achilapa. Bwanja di sindzachitanso go. Bwanja adanchuna, adamfinya pang'ono, adamphunzitsa and lesson imene idansintha mtima. Ena urembenuka ndende joko mene kuchabwera kubanja ndi pastor anthu dabwa naye. Mudzi muno adachoka rabambuzi mbuzi 40 ndiye kubwera ngati ndi pastor zatheka bwa kundende ndi skulu kundende. Timanena dzulo ife chibale ngakhale adachimwadere, ngakhale adamuperekesa mtima, koma Josefe aulamulira murenge marumbawo mwadzadzire tiligu. Chibale ndalamazo muzike kukamwa kwa marumba awo. Chibale
zikuchitika chifukwa cha chibale. Joseph amadziwa ndithu bambo athu ndi mmodzi. Tonse ndife ana munthu mmodzi. Sizidachitike kwa ena kuwabwezeresa ndalama. Anthu amene ankabwera kumene kuja ankagula chakudyacho ndi Joseph, koma atabwera abale ake adaonetsera chibale. Nedzulo limanena kuti zilipo zina abale athu sitingagulitse timango apatsa. Zondidabwitsa zovala zanu zamba kukuthinani. Pano mukuchita kudzitakata ndi abale. Madresi anu akadaja sakukukwanani. Bwanji osapasa abale. Ena mbatakata amba kudzigulisa. Ndimadilize phelere. Apatseni abale anu. Apatseni kumtundu kwanu. Musagulitse. Ena uchita gulitsa kwa ng'ono awo. Bwerani kuno. Iyi ni maivala. Negula mbuyomo pa mtengo wa 60,000 dressman. Ndeto ndipasani half down 30,000. Ichitenje ndachigula 6,000. Tandipasani 3,000. Akwagulisira abale yake. Oh, hallelujah. Chibale ndi chibale. Apatseni zofundazo. Apatseni. Joseph atiphunzitse. Mtima ukuwawa adapasa phoso. Mtima ukuwawa adapasa tirigu. Mtima ukuwawa adabwezera ndalama. Mtima ukuwawa chibale ndi chibale. Believer ndi chibale. Chibale ndinu mtundu umodzi, samalanani. Tajera ni limodzi. Mundimva? Muzidya limodzi. Thandizanani. Nthawi ino pafunika fertilizer ndi abale anu. Thandizanani. Mbewu zofunika nthawi ino. Thandizanani. Ndinu abale. Ubale ino ndo kuzimu. Thandizanani. Ndinu abale. Thandizanani. Hallelujah. Lero tikunena kuti kukhala thandizo pamalo. Believer, kukhala thandizo pa mtundu. Joseph ndi thandizo pa abale ake. Joseph ndi thandizo pa bambo ake. Kukhala thandizo pa mtundu. Ndimafuna ndichite kukudandaulirani mwana Mulungu. Khalani thandizo pa mtundu wanu. Mtundu wanu wonse uja ugwireni pa mkono. Muoneka kuti inu bera pa zachumadzi. Mukuoneka kuti inu bera pa zopempheradzi. Mukuoneka inu kuti bera mumamvesa zinthu mwansanga. Pamene ena aja zimavutirako ndimati ine khalani thandizo. Pa chalichi mukhale thandizo. Pa ministry mukhale thandizo. Pa gulupu mukhale thandizo. Zinthu zikamasokonekera khalani thandizo. Musamabwerese kuombana. Ayi, khalani thandizo. Anthu akamayambana m'mabanjamu khalani thandizo. Anthu akamagwebana khalani thandizo. Anthu ngati sakumvesesana inuyo mukamafikapo muyuda khalani thandizo. Ngati ena agona njala inu mukafikapo khalani thandizo. Khalani thandizo. Bible ikunena kuti abale aja adapita kwawo, atatenga chakudya chambiri, atapita kwawo akuti adadabwa. Verse number 35 Genesis 42 malemba unena kuti pokhuthula tirigu wawo aliyense adadabwa, aliyense adazizwa. Mudapezeka mthumba mwake ndalama, aliyense adadzidzimuka. Ndalama zindidadzipereka kuti ndigulire tirigu amene. Waye apezeka so mthumba langa, aliyense adadzidzimuka. Rubeni kumaso thumba lake kudzipesa ndalama zake zonse zili konko. Hallelujah. Hallelujah. Mwana Mulungu, ndalama zidapezeka.
aliyense kudabwa. Modziwa Joseph adali Nthandizo. Joseph adali Nthandizo. Joseph adayima malo abwino kwambiri onga Nthandizo. Haleluya. Ndimafuna ndikupempheni soni inu abale ake a Joseph. Mukhalenso Nthandizo kwa Joseph. Abale ake a Joseph. Ayuda. Birifa. Mukhale Nthandizo kwa Joseph. Abale ake a Joseph. Musansaukitse Joseph. Ndikunena ndinu ana Mulungu. Inuyo amalawi anzanga Afrika. Khalani Nthandizo kuntundu wanu. Khalani Nthandizo kwa blaza wanu. Ndinena pano pali wina akufuna atachita chitukuko ku dziko lino, koma kuyang'ana mwa abale onse kuoneka onse ozunguzika, okudya, osakhulupirika. Wina kusaka anthu apadera, wina kuyuza anthu apadera. Abale ake adayesa onse. Ndigulireko mbuzi adadya ndalama zonse. Abale ake a Joseph. Abale ake a Joseph. Abale ake a Joseph, khalani Nthandizo. Joseph mbale wanu ali ku South Africa. Joseph mbale wanu ali ku America. Joseph mbale wanu ali ku UK, ku Australia. Joseph mbale wanu akuweka ku Brazil. Joseph yarumiza ndalama mundimangire nyumba, koma abale ake a Joseph adya ndalama zonse. Abale ake a Joseph umbava. Abale ake a Joseph akumangontumizira mbale wawo ku UK nyumba zanthu. Blaza njelo atarula sadagule njelo yomwe. Blaza protege atagula angojambula, angopita chawo ku airwing angojambula proti yaina. Kenako wina adayikapo njelo zake nayenso atenga njelo zomwezo ndikunjambulira mbale wake ku America untumizira. Yambika 10 million imene mwatumizeja tayambapo malo aja tidagula, tayambapo njelo atagula, tayambapo mutumizi a cement tiyambe pano zitamange. Blaza wake atasintha mapaundi atumizanso 6 million. Kenako adasakasaka malo pamene pali foundation kale. Blaza 6 million ija tagula matumba cement ndipo tayambapo mayona foundation imene ikuonekera mene mude. Koma sukumandabwisa Joseph ku UK chifuka malo amene adaonesedwa poyamba kuti pali njelo akusiyana ndi malo amene pali foundation. Malo amene aja padali njelo paja pankoneka kuti padali mitengo ya mango. Malo awatsopano wa mitengo ya mango sikuoneka, pakungoneka mitengo ya nimo osati swadzivatso. Joseph ambakudabwa blaza paja muda ndonesa poyamba paja padali mitengo ya mango bwanja kamera isidarenge bwino. Kodi makhala kamera imakhala kamera. Abale ake a Joseph mwankhumudisa kwambiri Joseph. Kodi simungakhale Nthandizo kwa mbale wanu? Simungakhulupirike? Mbale wanu afuna mange nyumba yabwino mansion. Mbale wanu nyumba kayimanga mbali inaso muzikhalamo ndinuyo, muziyang'anira ndinuyo. Mbali inaso zidzakuthandizani inu eni, koma kuipa mtima mwanjera mbale wanu. Mbale wanu mwanjera. Chaka chathacho kanchaka chiti ndinanena apa ine mochitanso kudandaulira mtundu wanga. Takhumudwisa kwambiri abale athu kunja. Takhumudwisa. Adatusa tigule mbuzi sitidagule. Ndalama zonse tidadya. Enanu ndinoweta kale. Makola ng'ombe mulinawo kale. Mbale wanu adakuzani chonde muzisakanize ndi khola lanulo, koma zangazo muzizidinda. Musakanize ndalama izo mundigulire ng'ombe 10. Adatumiza mamiliyoni. Inu mudatenga ndalama zija
nkugula ng'ombe 3 mwana ng'ombe 10 chigodora cha matenda ng'ombe chidabwera ng'ombe zanu zidafa 7 mudantumisira uthenga anthu kunjambulira kuti ng'ombe zimene gula zija zafa zonse chigodora endi zimene mudajambula kuti zafa mudajambulapo zanu kuphatikiza za m'bale wanu zonse pamene zimene zidafaso ndi zanu za m'bale wanu sizidagwidwe m'matenda koma pofuna kuti iniyo musaluse mudanjambulira kuti ng'ombe zake zidafa chinzimu choyipa chintima chonyansa pano Josefe kukudandaulirani kuti zimene mukuchita nsabodza ndimati ndilize khwerere biliva khala thandizo ku mtundu wako braza wako dzathandiza sister wako dzathandiza amene ali kunja dzathandiza ukhaleko mmodzi wochita zoona mwadyera abale anu kwakwana dziko ili kumapeto iyi nayenso akufuna dzapume sakufunabe kukhalabe koyenda ndimati ndinene khalani abale aka Josefe koma othandiza haleluya kukhala thandizo pamalo adakudalirani Josefe magalimoto angawa udziyendesa ndiwe and ukhala iwe head driver oyang'anira anzako maminibus yawa matraki yawa koma abale aka Josefe abale aka Josefe zimene akuchita angumponda m'bale wawo blaza this what maminibus aja petrol tagula morere matraki aja diesel tagula morere zabodza zokha abale ake Josefe ambagula maminibus ake alemba kuti tilimbe 1 tilimbe 2 tilimbe mphindu yonse abale aka Josefe akudzipindulira okha m'bale wawo chamangontumizira blasa theyala yatha ndalama zobwanyi mugula kureka kusisida ende koma minibus kumagula ekhapadera alemba tilimbe chani ukamati tilimbe 1 ukupangapo chani simungatembenuke mtima kukhala thandizo simungayambe kwathandiza abale anu moyenerera khalani thandizo pamalo mundimva mwana mulungu enanu mwakhumudwisa ma MP kudera kwanu kandi nu ma areas chairman kandi nu ndani maudindo kumangompusisa MP ndada kudalirani upasani zinthu tabangani morere mumangeka mlatho kaja kandalama konseko mlatho mafunika mulumba cement okwana 150 kuti patheke pakamtsinje kameneko koma kugwirizana naonso achipani mala mogula marumba onse 150 adagula marumba 60 ndalama za marumba 90 zonse adadya chimulatho chamangidwa chopanda simenti bwinobwino chathainde madzabwera akokolola mulatho onse uja wae abale ake a Josefe chinyengo abale ake a Josefe adadya ndalama zina dera lawo mbaliyondi yawo bridgeyo yawo wagwirisa ntchito iwowo kuti azikagwirisa malonda awo kutaoni iwowo pano adadzionongera okha tsogolo ka bridge kaja kadapita akulephera kuoloka mvula ikamagwa kuipa mtima abale ake a Josefe khalani thandizo mukhale thandizo ambuya tithandize kwambiri ambuya tithandize modziwa anthu afika pokayikira kuyika abale awo patsogolo oloma kampani ena afika samwikeso mbale akonongera zinthu pompaja ndi pano nyumba mbale anu sikutaya mamiliyoni amene alowa mamiliyoni ambiri zakhala zikundikhudza ine kuona kuti munthu achita kutenga holiday
banja ndimundipase ya miezi 12 mfandika mange nyumba Malawi. Kuchoka kuja live menarenga 12 months. Banja ndikwina kumusandilipira mfandika mange nyumba. Tafika pokaikisa. Kubwera eka muntu, gula malo, gula njerwa, kupeza misiri eka, kuyamba nyumba mena kufunira. Ndikumakhala pompo iyi. Pomaliza miezi 12 akhoma malata chilichonse apanga magetsi alowesa, kenako akusiya mwalenda kupita kuntchito. Tafika pokaikisa baraka Joseph. Mundivomereza kudera kwanu kulibe amene apanga choncho. Kulibe. Ndiyamika ena mudabwera sukuti mtundose ngoyipa iyayi koma munafunanso mudzone kumudzi muna 20 years musadabwere ambuye alemekezeke koma ena pangazimene zichifukwa chakuipa mtima kwa abale, kuipa mtima kusatembenuka kwa abale, chinzimu cha ufiti cha abale, kudya kuononga za abale, kusakhulupirika pakatundu wa abale. Abale aka Josefe, khalani thandizo kwa Josefe, mthandizeni Josefe, masomphenya Josefe mthandizeni, maloro Josefe mthandizeni, osati kunchitira nsanje, osati kumonongera zinthu, osati kunthesera tsogolo. Abale aka Josefe, abale aka Josefe, thandizani Josefe, imanayeni Josefe, chitanayeni Josefe, mpempherereni Josefe, imanayeni Josefe, kukhala thandizo pantundu. Joseph adabwezera ndalama. Joseph adapasa tirigu poso ya kudya opanda kulipira. Thandizo. Thandizo. Tirani pali mawu pachisena ndi wadidi nkhumpedza amatero asena ndekuti munthu abwino tidzimthandiza. Mundimva m'bale wanu ni mphunzitsi amayesayesa nthandizeni, thandizeni malomo nthandiza mukumulodzanso, nthandizeni ndikuti nthandizeni mundipezere munthu andifuna ndilime simungampezere munthu m'bale wanu ya munda adachaja bwinobwino obwereka 200,000 kandi ndi 4.1 hectares mubwereka koma mena namizira m'bale wawo Joseph munda raopeza blaza sister munda opezeka wabwino kwambiri anthu amakolola pamenepo 4.1 hectares akufuna 550,000 pamene kujachaja 200. Abale aka Joseph, abale simungalongosoke nenani moona ausoweka bale onena moona atichaja 200 koma blaza mukamatumiza 200 nafenso zinthu zasokonekera kulinjala kuno ku Malawi muti kumbukira zinthu sizili bwino. Ausoweka oterewo, ausoweka oterewo. Ine ndinako kutsimikizika mtima kuti a Joseph amene mugwira ntchito kunja mukamatumiza ndalama yomangira nyumba simakhala ndendende mumayikaponso kapamwamba kuti m'bale amene akuthamangathamanga athandizike koma kusakhutisidwa kuipa kwa abale a Joseph, kumangondyera m'bale wawo, kumangompusisa m'bale wawo, kumulowesa pansi m'bale wawo. Adalima chimanga adakolola marumba 280 kumpasa ripoti blaza takolola 180. Abale a Joseph, ambuye atithandize kukhala thandizo pamalo. Tikumanenso bwanji mande tidzamalizise pamenepa ulendo uja wapya opita kuzomba kumangoji mutipempherere maintasisa arare lolani tikhale thandizo pamalo m'dzina la Yesu Khristu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.